Bismillah. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Kamu. Oke. Bismillah. Oh, yang ini ngambek. Halo. Nah, ini teman-teman aku semua ya. Ini pekerjaanku di negara Cina ya. Ini aku setiap hari buangin taek ini ya. Ini taeknya mau dibuang. Caranya seperti ini. Aku buka di sini ya. Wah, bagaimana ini? Sebentar ya. Nah, ini caranya dibuang sini, dibuka sini ya, teman-teman. Pekerjaanku setiap hari tuh. Terus yang ini lagi ngambek nih, nggak mau ngomong nih. Nah, seperti ini teman-teman. Dan ini nih taeknya nih. Ini taeknya setiap hari sebanyak ini nih. Terus disusrukin kayak gini nih, disusruk kayak gini ya. Gimana aku nyusruknya? Ya. Nih teman-teman nih, tak buang taeknya nih. Ini duit, ini bukan taek. Nih taek ini jadi duit ini teman-teman. Setiap hari nggak ada orang kerjanya jagain burung 3 burung ya. Nah seperti ini. Kemudian ininya dicuci dulu ya. Terus ininya teman-teman tak kasih tisu biar kalau nelek itu gampang buangnya. Di sini kasih tisu buat padah telek. Udah taeknya. Aku hari ini males nyuci itu copot. Males nyuci apanya namanya, taeknya yang di dalam itu ya, males nyuci. Halo. Terus ini aku kasih pakan ini pakan ini kalau segini ini cuma 4 hari 5 hari habis. Nih Bismillahirrahman, ngaji dianya, nggak diajarin denger aku setiap hari, tapi ini galak ini mau nyotol nih. Nah, taruh situ. Tuh airnya lupa nggak bawa airnya ya. Dia manggil namaku. Dan ini air minumnya nih. Nah, gantian yang ini kebingungan yang satu. Takut dia. Takut disuting. Ini burung ini udah umur hampir 3,5 tahun lah ini umurnya. Halo. Dulu hilang satu ini. Halo. Dia kalau ada tamu pinter nyapa ya. Ini pekerjaan kayak gini aja gajinya banyak ini, tapi kalau mati satu ini udah dimaki-maki.
Nah, aku jagain ini, alhamdulillah ya, sudah 3 tahun lebih jagain burung ini. Udah duitnya udah buat bikin rumah ya. Ya rumahnya ya kecil, orang cuma jaga burung. Tapi alhamdulillah ya. Semoga barokah. Nah, sudah aku gantung ya, teman-teman. Lihat tuh, rumah bagus-bagus kayak gini. Burungnya taruh di dalam. Ini ruang tamu ini, teman-teman. Ruang tamu. Dan ini rumah si bos aku ya. Seperti ini. Dan di situ itu kamar aku, di situ kamar aku, dan di sana itu kamar si nenek. Tapi nggak pernah ditempatin. Ini rumah segede ini penghuninya cuma aku sendiri, teman-teman. Tuh kalau bapaknya si bos datang tuh kamarnya di situ. Tapi nggak pernah ada orang. Tetangga ke tingkat 2 ke kamar si bos, tapi pakai lift sana tuh liftnya. Ini liftnya teman-teman. Kalau ke kamar si bos, kamarnya si bos di sana itu. Di mana nggak kelihatan. Di gelap-gelap itu, yang gelap-gelap sini nih. Yang gelap-gelap di sini ini nih. Yang di sini ini teman-teman. Tuh, mana cariku. Dan ini burungnya yang satu di sini. Niha. Halo. Halo, wah, pinter. Halo. Di sana itu yang gelap-gelap itu tuh, di situ tuh masih tempat duduknya, di situ kalau ada tamu, ruangannya di situ juga tuh. Dan di situ itu ruang makan. Nah, di situ tuh masih ada banyak lagi kamarnya itu, kamar anaknya yang laki-laki di paling atas sana, kamarnya si bos. Kamar cucunya kalau kesini ada lagi sebelah sini nih, nggak kehitung. Halo, Kencang dong. Bismillah, Kencang dong. Bismillah, Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.